Ассаламу Ӏалайкум. Дала мукъалахь, тахана йолу ролик вайнах дӀабохийна ден лерина ю вай. Иштта суна цхьа жиммал и хӀума даржош дакъа лаца лаара. ХӀунда аьлча кегийрхой довзийта, хаийта, тӀейогӀуш йолу хан и санна долу хӀума ца хилийта, иштта хаийта дезаш ду аьлла хӀума хета суна иза, довзийта дезаш ду аьлла хӀума хета суна, вайна юкъахь девзаш делахь, делахь и ца далийта, кхин а юха-юха и карладоккхуш хила деза аьлла а хета суна. ХӀинца мероприятие ю. Цу хьокъехь кхоьллина вай хӀинца доьшуш ду, Дала мукъалахь, вай Страсбургера баьхкина хьеший бу. Кечамаш муха дӀадойтуш. Духар дац, доьлхур дац, диц дийр дац. T'as dit outragé, mortel à chaque fois, comme au Caucase, ça bout de feu, t'as ravagé. 1944, fin de la guerre, les taux du fascisme se desserrent. Mais Staline envahit nos terres, l'or noir nous a porté la misère. Arrachés aux montagnes par les armes, enfants, femmes, vieillards sont déportés. Mourir ou partir au Kazakhstan, quel est le choix pour nos parents ? Ce soir, nous avons aussi l'honneur d'accueillir l'association IES, venue de Strasbourg, qui nous présentera un film basé sur des faits réels de la déportation. Nous vous invitons à regarder ce film poignant pour nous souvenir ensemble, comprendre et ne jamais oublier. Вай мича дуьгуш ду, вай хӀунда дуьгуш ду, вай магена дуьгуш ду, Дада, ахь алахьа. Кхузахь маьждиг яцара. Коьртахь йовха дацара. Кхузахь маьждиг яцара. И солдаташ шу баьхкина. Иштта хьалха и цара дӀаяьхьира. Эхь, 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 хӀитта йилла. ГӀехь дара. ДӀадигар муха дара хьуна аьлча, баккхий нах буй? ДӀакъастийнера бераш доцург, кегий бераш доцург. 10 шарал лакхарнаш. Берриге дӀа а бигина, собрание ю аьлла, собрание дӀа а бигина. Тхан жа лаьхкина, оцу штабе дӀа а дигина, со тӀаьхьа веккхина цӀа а ваийтина. Салтий баьхкина. Иштта цхьа лоцуш цхьа уьстагӀ тоьлларг, тур тухе тоьхна корта тӀера дӀабоккхуш. Даан долийра цара, уьш дисира, уьш меттан шаьш доллушехь. КӀелхьарвийга хьан ца вецийта, салтий чу баьхкина. Собрание ваьш сурок коччина, тхан жимах волуш гиъ тесна. ДӀа а дехар тхо чуьра, цхьа а хӀума хьан ца вецийта. Йоккха машинаш яхтийна, оцу тӀе а тиссина. Юха и машинаш гӀарчӀ оцу поезде дӀа а гӀортийна, оцу чу дӀакхийсира. Поезд аьлча цхьа вон шалван яра и. Вагон, вагон яра. Вагон яра иза. Вагон яра. Буьйх. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу. Тхан дас элира, шу цӀа хӀума дуьйла хаьа шена. Ша вогӀур ца вогӀур ца хаьа шена аьлла. Цхьа а хӀума хууш дацара, цара тхо тӀегулдар собрание ю вайн, собрание дуьйла бахха аьлла, нах ара а баьхна, буьйхьа иштта баккхий нах хелха а бохуш, иштта ловзар а ду, собрание а баьлла, оцу бара тӀегулбира нах. ТӀаккха тхоьга кхайкам бира, тӀаккха шу ду хьуна, кхечу махка даха дахийташ ду. ХӀетте кхечу махка даха дахийташ ду шу, тӀаккха шуна цхьа а хӀума а ца еш, цхьа а эца хӀума а йиш яц. ТӀаккха схьадаьхка а мега боху хабар дийцира цхьаболчу. Ткъа иштта дуьйна схьабогӀур моьттуш бара нах, тешаш бацара. Оццул долу адам махках муха доккхур ду аьлла хеташ бара. Оцу тайпанара гулбира тӀаккха гӀарчӀ аьлла тхуна дуй хьуна, мичахь ю а ца хууш йолу, тхуна гина а йоцуш, говраш, сира говраш яра, гоь лецира цара, массо а маьӀӀе хӀоттана пилимат яра дӀа. Гучуелира тхуна тӀаккха, массо а лекха-лекхачу метте Ӏиттайна. ГӀарчӀ аьлла, лийсина ду шу аьлла дуй, гӀарчӀ аьлла тхо. Цхьа а хӀума схьа ца этайтира тхоьга. ХӀунда аьлча, хьо зударша цхьа къам ца цовш, дӀа че таӀийна, тӀе кхоьссина хӀума йоцург. Горный районехь хилла нахана дукха ницкъ хилла, хӀунда аьлча тӀе ворда машен йоьдуш йоцуш, таӀа ворда йоьдуш йоцуш, хӀунда аьлча дуьххьал дӀа куьйгаш ластийна арадевлла, нах хьала новкъа лохуш, берг белла дӀабевлира. Муха дийцар ду хьуна, хьала а вахьа дийцина бер вац, Ӏемаш хаза нехан санна дуй хьуна, адам ницкъ хилла, делла, мацалла белла, шелон белла, массо а. агӀор хьадерг, и бала хьегна а воху. ТӀаккха хьуна дерриг дийца воьлча, тховса а хана а вер вац вайша. Къаьсттина хӀокху Горный районан нах ду хьуна. ДӀабахка ца белларш вайна ма хаьара, Ӏайбахь, и вайна хезна ду, и бакъ ду. Уьш оцу чохь багабарра, уьш цара байарра, и цӀена бакъ ду. Тхо Ӏайбахь Ӏий а Ӏийна, тхо дан а дина цига де хьуна, кхий а кхийна. Цига лелла, цига хилларг а хаьа суна де хьуна дерриг а, цига багийна нах а хаьа суна, муха багийна, иза муха ду. Суна 15 шо хаа яра оцу хенахь. Иштта и хан хир дара сан де хьуна. Со кӀелхьарваьлла а вара царех де хьуна. Юха де хьуна иза гуш вара со. Юха гуш вара со де хьуна. Ну, царна кара гӀур волуш вацара, царна со ву-вац ца хуура де хьуна. Цигахь де хьуна нах багийра, хазна санна больницу а баьхкина. Цига ас товр ма элира, цига хьалавелча яра тхан девешин кӀентан зуда яра иза де хьуна. Шоьла ши бер дина хиллера цо. КхидӀа, и ши бер мер а долуш, оцу нахана тӀе хьалавелча йолу иза хьала цӀе яьлла, цара автомобиль байиш и нах, яьлла цӀе охьаеддера иза, охьаедда хиллера. Охьа ма едде, цара тоьхнера иза, Ӏуьйгуш ма еза цунна ши бер дӀакъостал ма деза, килар дӀа ма даьлла цунна ши бер. Ши бер делар, делар. Тера муха ца ло, делар и ду чӀогӀа. ХӀетта дина дера цунна ши бер оцу хенахь. Pour ce soir, représentant de l'organisation AES, Зайналбек Сусуев, nous souhaitons lui donner la parole. Зайналбек, хьоьга сцене тӀе вала доьху. Куга ваьсяцар. Куга ваьсяцар. Боша кхетак вай. Исал дац шу. Дагалаца. Дала дика нехкетар ду вай, хӀара вай дагалецамаш ду-кх. ХӀинца со Казахстанехь вина ву, дуккха а юьйцуш, хаза юьйцу станцехь. Цигахь деша а волавелла, Новоузенск ваьхьийша, бандит чечен аьлла. Хатта тера товарищ дела. Иштта жимчохь бен да, аса геттан хезаш, хьалакхиъна ду. И боцурш кхин тӀаьхьа тӀаьхьа циггатамаш вайна хууш ду. Вай хӀара дерриг а хӀунда дуьйцуш ду? Вай дац цхьаьнца а кхечу къаьмнашца а, гамо кхетош а, мостагӀа кхетош а. Вай хӀара дуьйцуш ду вай тӀекхиъна йолу, тӀекхуьу йолчу тӀаьхье а. ХӀара диц ца дина а, хӀара тайпа хӀуманаш а юха тӀаьхьа Ӏиттаделлаш а кхин ца хилийта, вай доьналлица, дешарца, хьекъалца, кхетамца вай къам лардархьара дуьйцу кху яр юха-юха а. Дала вай тӀекхуьучу тӀаьхьенна а сингаттамаш схьаӀоттабарера дуьхьа дуьйцуш ду-кх вай хӀара. Дукха иштта делла вайна. Тахана вай махкахь доцуш ду. Тахана вай хӀокху чохь масийтта мо хьахадийра. Кхузахь вай нехан махкахь делахь а, кхечу махкахь делахь а, вай тахана кхин дӀа йолчу заманна хӀара сингаттамаш а, хӀара вон хӀуманаш а лардалахьа а, вай доьналла а, кхетам а, кхиорхьама а таронаш йолуш ю вай кхузахь. Вайн кегийрхоша доьший, Ӏилманехь сов голий, кхечу агӀор а, кхечу къаьмнашца а яхь йолуш хуьлий, Дала мукъалахь, хӀара сингаттамаш вайх кегий хьекхар бу. Оцу де сатуьйсур ду-кх вай. Дала диканиг хилийла вайн массарна а. Дала иза ийман долуш, вай баб, вай тӀекхиъна тӀаьхье дахар хилийла. Représentant l'association Lutte. Oui, je sais. Это шуна массеран де дика хуьлда, марша дагӀийла, ассаламу алейкум. Салам маршалла ду шуьга, тӀаккха хьалха кхайкхинарг Котин Сандар вара, représentant association аьлла, со ву тӀаккха. ХӀинца кхузахь вовшахтоьхна хилла болуш болчу балхах лаьцна цхьа ши дош ала лаьара суна, уггар хьалха дахкаелла шуна баркалла а ду, Ахьмад-Хьусайн, Исусуев. Ткъа Дела реза хилла Басхана кхузахь хӀара болх кечбарна, оха цхьа ах шо хьалха бийцинера хӀара, делахь. Иштта цхьа фильм а, тӀаккха оха суьртийн выставка, и выставка, иштта хӀума дара тхуна, стохка Страсбургехь гайтинера оха. ТӀаккха чӀогӀа дукха нах бохуш, оха шозза кечйичи, чуваха адам чугӀорта меттиг ца тоьуш иштта, хьалха лера, тӀаккха оцу баккхийчу наха хьадеш тешаллаш ду уьш, шайна даийтинарг, шаьш лайнарг хьехадеш. ТӀаккха и суьрташ, цу суьрташех дерг довзийта лаьа суна, оццу Таисас, цхьа оьрсийн Дмитрий Беляков бохуш, цхьа гӀараваьлла вевзаш фотограф ву. Оцу фотографа царна Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, баккхий, и цӀера дахар дагадогӀуш хилла болуш болчу баккхийчу наха царна цхьаьна а детталуш, цаьрга шайн истори йийцуьйтуш, шаьш цӀера муха дехира, шаьш цигахь даха муха дехира, дерриге халонаш йийца а йийцуьйтуш. Иштта даьхна и суьрташ ду, тӀаккха и церан историш вай французский маттахь гочйина, оцу суьрташ тӀетоьхна, тӀаьхьайоьнца кегийчу нахана бахана еша, дукха меттиг яц кху чохь, уьш хьалатоха, уьш 40 сов ду, вай цхьа 10-15 хьадена хьалатоьхна уьш кхузахь. ТӀаккха иштта болх бу оцу суьртех, оцу фильмах лаьцна. Вуьшта хӀинца кхуза дуьйна хӀара яхьаш, Страсбургера хьан хӀунда даьхкина аьлча, тӀаккха Страсбургехь шен дера 20-чу шарахь кхоьллина ю ЭС бохуш ассоциаци. ЭС, вай кхетадеш хиларе терра, мемуар, память бохуш долу маьӀна долу дош ду нохчийн маттахь, тӀаккха цуьнан аббревиатура французский маттахь, иза вай Ӏалашонаш ю, intégration, éducation, synergie. Вай кху махкахь, вай дехачу маттахь, махках хаза тардала дӀакхиар хьалхарчех Ӏалашо ю, шолгӀаниг вовшашца, кху баххьа болчу нахаца тардалар, синержи ю, оцу тардаларца вай чӀагӀдалар. Физика, синержи цхьаьна дийца, уьш ю, уьш эффекташ хӀума. ТӀаккха éducation, вай хӀума Ӏамош тера аьлча, кхуьур дац вай, хӀара мехкаш, хӀара Европехь вай тахана, хӀара Казахстан яц кхузахь. Ала дашна, вай Казахстанера цӀа беана болуш болчу нехан чӀор вай къоман юккъахь уггара образованный поколение ю. ХӀунда аьлча церан мотиваци яра. Ӏийсас Ӏахьийрира иза, хӀума тӀехь лаьтташ волчу хенахь, гӀазкхичун цхьа мужалт Ӏамийча, цхьа агӀо Ӏамийча тоьуш елахь а, шена пхиъ Ӏамо езара ша чекхвалийта, ша шен Ӏилма тӀелацийта. Тахана кхузахь бехаш болчу кегийчу нахана нагахь санна и дуьхьалонаш елахьара ю оцу дешарна тӀетеӀаш хир бара чӀогӀа. Аттоно хӀума саг паргӀат ваккха. Саг паргӀат волуш хилчи, кхуьуш вац, деградировать деш ду. ТӀаккха вайна дуккха нах бу деш дуьтуш доцуш буьйлабелла лелаш. Цхьа жимма хӀуне хало, бала, вайна коьрте балахь. Вай къуьрдаш ма аша, къуьрдаш деш ма вай цаьрга ладуьйгӀуш. Вай долчу меттигех, уьш чекхбевллачу муьрех, вай дайша хӀун лайна, уьш мичахь чекхбевлла, царна хӀун дуьхьалонаш хилла, институте деша ца вахийтуш, комиссеш кхуьллуш, юх-юха обжаловать деш, экзаменаш чекх ца бовлуьйтуш нохчий, уггар лекхара дарж хьаэцалуш долуш долу тракторист бен да доцуш Советский Союзехь, оцу Ӏедална хьо болх беш вацахь, могӀарера нохчий цхьанне меттехь чекх ца валойтуш баьхна ма бу уьш. Тахана хӀун меттахь деш дуьтуш доцуш буьйлабелла муха лелар бу нах, цундела ду вай оцу éducation бохуш долчу хӀуманна тӀе кегий нах тӀетеӀа беш. Аьрхавег, галваьлла хьийзаг, хьалаце хьавала вай, спортзал чу виге, форум йой, цхьанхьа институте хьажа вай, училище хьажа вай, ерриг и Ӏалашонаш лаьцна кхоьллина юкъа 2010-чу шарахь ассоциаци кхиамаш белахь бацахь, пхи шо ду тхо, тхайн ницкъ кхочуш кепара и болх беш Страсбургехь хьадахаш. Меттахь Басхан ву, цхьа нах вовшахтоьхна хӀокху меттахь, диаспоре гӀерташ, тӀаккха 25 шо хьалха дуьххьара вай кхуза хьадаьхкинчу хенан чохь вайга ца дан делларг ледарло ала мегар ду. Ша дӀавеначу меттахь, хӀокху меттахь хӀинца тхо совцуш долу меттахь цхьана хьадаьхкина организоваться дан деза вай аьлла, цхьа меттиг ца кечбала. Аша тахана ладогӀахь, оцу нахе ладогӀахь, хӀинца хӀокху чу къам дуьйцуш дац иза, тхоьга сахьташкахь ю интервьюш. ХӀун дара шуна уггар хала хилларг шу дӀадаханчу хенахь аьлла, шу баккхийчу нахе хеттичи, хьайбанал башха хьох тергал ца вара цхьана дас адам хетта. Хьоьга хьо адам хетта, хьо цхьа хьо вилхчий, велчий, вешчий, хьох тергал веш стаг ца хилар. ДӀадаханчу хьалхарчу шарахь дукха нах белира бах, хӀунда белира? Вай Сталин хаахь, вай кхуза далийна дуй, вай цӀа ца дуьгур долуш ду. Ца хууш, галдевлла, Ӏехабелла далийна ду вай кхуза Сталин, вай Кавказера а волуш, вай кхуза дала дойла дац бохуш. Тхо d'espoir. Доцу гергарло, догдахар хила ца дезачу нахе, кхечаьрга дагдахар, шайна тӀе болх биллина хаза шайн гӀуллакхе таса ца балар нах. ДӀаладогӀахь Иорданехь болуш болчу нахе шу дӀадаханчу хенахь аша динарг хӀун дара аьлла? Юрт йиллира шаьш. Керт йира шаьш. ЧӀагӀо йира шаьш. Цигахь даха дӀатасаделира шаьш. Тахана со вахлуш мо, миф о возвращении олуш цхьа термин ю. Французский социологехь дика евзаш, кхузахь тӀебаьхкина болуш болчу нахана дӀахӀитталуш долуш долу хӀума ду уьш. Хьалхара чкъор хьадагӀа, хӀинца цхьа жима болх бина, жима тасаделла. ХӀинца баьрдешна далийта, цӀа гӀур бу шаьш бохуш, дог дохуш хуьлу уьш. Тахана кхоалгӀа чкъор ду Европехь хьалхуьуш. ХӀинца а хьалхара хьабаьхкинарш, хӀинца хӀорш боккха хилийтина, хӀорш дешна бовлийтина. ХӀинца цӀера хьал жима ачча довла, хӀинца цӀа гӀур ду вай бохуш. Дог дохуш Ӏаш бу цӀа баха. Кху меттахь ша волуш волчу меттахь тасалуш, дӀатасало гӀерташ стаг вац, цхьаъ мукъана миллиардер хила везар вайна аьлла хьахийра Ӏийсас. ТӀаккха вовшашца цхьа боцу, хӀума доцу къийсамаш тӀехь, дегабаамаш беш иштта Ӏаш дахкаш ду вай. ХӀара фильмаш гайтарра, даханарг дагалецарра вай делхийтар дуьхьа беш бац хӀара болх. Цхьа жимма оцу хиллачуьнга юха а хьовсийна, делахь хӀинца тахана хьал муха ду теша вайгахь? Хьажахьа, оцеран иштта и хало тӀеӀоттаелла-кх царна. ТӀаккха вай цхьа жимма оцунах ойла а йина, пайда а эцна, цхьа жимма кхечу агӀор вай кхетам хийца а хийцина, кхин а хьовса деза-кх вай аьлла йолуш йолчу ойланна тӀе уггар хьалха кегий нах оцу ойланна тӀе кхачо беш болх бу и вайна-м тахана. Эцу бух французский маттахь субтитраш ца яздича а баккхийчарна дукха цара дуьйцу, дукха тӀех дика хууш ма ду. ХӀорш кхетийта леррина оцу бух французский маттахь субтитраш язъеш. ХӀунда аьлча и ас дуьйцуш волчу 20 шо хьалха цхьа курс яьхкина, кхидӀа оцу баьрчу мотт буьсур болуш долу къахьегний хьаре, тахана вай царна субтитраш французский маттахь ян ца езаш чӀогӀа дика хууш хир бара уьш оцунах кхета. Иштта гӀалаташ ду вай, оцу гӀалаташна тӀехь дӀанисдан гӀерташ болх беш хьоьгуш, хьийзаш дахкаш ду вай, ас шайн хеярна бехк ма билла, жимма къамел ма вахбаллаш делахь царна. Аьхнарг ду-кх ас вахьдуллуш цхьа хетарехь. ТӀаккха тхо кхузахь тӀелацарна, тхоьга ладегӀарна, кхуза дахкарна шуна Дела реза хилла. ТӀаккха селхана вовшахкхетта болчу гӀалгӀашна а, тахана вовшахкхетта болчу нохчашна а, тӀаккха вайнах бохуш долчу массо а гӀо тӀехь хьехийна болчарна а, оцу кепара, оцу кепара, оцу хьалхарчу кепара шаьш билгалбечу массо а нахана Дала цхьана ойланна тӀехь, цхьана кхиаме йолуш йолчу ойланна тӀехь нисдойла-кх вай. Дела реза хила. Хьуна Дела реза хила. Они нам говорили: «Не было этого. Вас не выселяли. Это вы придумали. Надо забыть». Я говорю: «Господи, как можно забыть?» Вайна некъ ма бахбели, вай дӀа хӀунда ца кхечи?